זעץ זיך אויף. די פארווערטס רעדאקציע האט געהאט לעצטנס חשוב'ע געסט פון פאריז וואס זענען געקומען קיין ניו יארק זיך צו באקענען מיט די ערטער וואס זענען פארבינדן מיט אידיש. Qui voudrait traduire aujourd'hui? Traduire de quoi en quoi? De, de Ah non, mais Yiddish faut parler en, fort, en hein. français. איז קודם כל איך בין גליקליך אייך צו באגריסן דא. D'abord, je suis content de vous recevoir. אין דער רעדאקציע פון פארווערטס, Voilà. Comme vous avez וואס איז compris. א ביסל אינגער פון דער בארימטער אייפעל טורעם, יא? Qui est un peu plus jeune que la Tour Eiffel. בסך הכל נײַן יאר. אין נאמען פון דער פארווערטס אסאציאציע האט באגריסט די פאריזער אידישע טוריסטן דער פארלעגער פון דער צייטונג שמואל נאריק. אזוי ווי מען פירט זיך אויף ביי אונז אמעריקאנער אידן, ווען מען קומט אין פאריז גייט מען אריין אין מעדעם, איז שיין וואס פאריזער אידן קומען אריין אין פארווערטס. ווייטער האב איך דערציילט די געסט וועגן דער ארבעט פון דער רעדאקציע און געענטפערט אויף זייערע פראגעס. איציק גאטעסמאן האט געהאט אינצווישן א קורצן שמועס מיט יויקע טשאטשקעס, א זינגערין און די מיטארבעטערין פון דעם פאריזער רייזע-ביורא וואליסקי. ווי נאך זענט איר שוין פריער געווען? וואסערע שטעט אין אייער. אין אנדערע לענדער? יא, אנדערע לענדער. יא, מיר זענען געווען אין בוענאס איירעס, אין איסטאנבול, אין פולין פארשידענע שטאט, אין אוקראין. און סוף כל סוף ניו יארק. יא. וואס פאר א מענטשן קומען אויף דעם טור, אזא טור? ס'איז די פרעזידענט, די דירעקטארין פון מעדעם ביבליאטעק איז דא, און אנדערע אדמיניסטראטיווע מענטשן פון מעדעם, און דאן נארמאלע מענטשן וואס האבן קוריאזיטעט, איך מיין וועגן וועגן אידישע מענטשן וואס קענען שוין ניו יארק, אבער דאס ווילן וויסן דיס פונקטליך וועגן די אידישע קולטור. יא, דאס איז עס. דאס הייסט די דער טור איז צוזאמען מיט מיט דער מעדעם ביבליאטעק? יא, מיר האבן עס צוזאמען ארגאניזירט. און דערווייל וואס האט איר געזען דערווייל אין ניו יארק? איר זענט נעכטן געקומען? איר זענט נעכטן אנגעקומען? נעכטן, נאר נעכטן. היינט מיר האבן געזען די Museum of Jewish Heritage, מיר גייען צום Mount Carmel בית עולם און ייווא און Workmen's Circle און Lower East Side מיט די, מיר מאכן, מיר ווילן זען די די ערשט בנין פון פארווערטס אין Lower East Side און אזוי ווייטער. יא, זייער פיין. עס זאל זיין מיט מזל, זאל זיין מיט א שענעם דאנק. עכטע טוריסטן האט יעדער געוואלט עפעס אוועקפירן צו זיך אהיים, וואס זאל אים דערמאנען דעם באזוך אינעם אלט-יונגן פארווערטס. דערנאך האט מען זיך געשלעפט איבער דעם לאנגן קארידאר פון רעדאקציע און דערביי אריינגעקוקט אין די צימערן פון די מיטארבעטער. נישט יעדן טאג זעט מען ווי מען מאכט א אידישע צייטונג. איך האב נישט אויפגערוימט פאר אייך, איך האב נישט געמאכט ריין פאר אייך. אזוי איז עס לעבעדיג. אבער אין די הונדערט אין 110 יאר וואס די פארווערטס עקזיסטירט האבן מיר נאר דריי האבן מיר דריי בנינים, דריי ביוראען. קומטס אריין, קומטס אריין. דא דא זעהט איר זייער אינטערעסאנטע אוניקאלע זאכן וואס דאס איז די בריוו און אנגעשריבן פון פארשידענע פערזענליכקייטן וואס האבן מיטגעארבעט מיט פארווערטס, דא איז צילה אדלער געווען א אקטריסע, דאס איז יחיאל שרייבמאן שרייבמאן, דא איז חיים גראדע, דא איז באשעוויס זינגער א בריוו, פשוט איצטערט וועט זיין אין Hebrew College גרייט מען אן אויסשטעלונג פון באשעוויסן און מ'האט גענומען געבארגט דעם בריוו פון באשעוויס. דער ריזיגער פארווערטס ארכיוו האט פארבינדן דעם היינט מיטן נעכטן פון פארווערטס בפרט און מיטן אידישן לעבן אין אמעריקע בכלל. אינטערעסאנט האט וועגן דעם דערציילט די פארוואלטערין פונעם ארכיוו חנה פאלאק. זי האט אויך געוויזן אריגינעלע בריוו פון אידישע שרייבער און באזונדערס פון דעם פארווערטס קארעספאנדענט אין פאריז לעא לענעמאן וואס האט געשריבן אין די זעכציגער יארן וועגן דעם אלגעמיינעם און אידישן לעבן אין פראנקרייך. נאך דער רעדאקציע האבן די פאריזער געסט פארבראכט ביי ביילע שעכטער גאטעסמאן אינדערהיים אין א קאמפאניע פון עטליכע ניו יארקער זינגער דזשאש וואלעצקי, חיים וואלף, פערל טייטלבוים, דזשאנעט לויכטער. ארויסגעוויזן האט אויך איר טאלאנט די זינגערין פון פאריז יויקע טשאטשקעס.